Haydi gelin, edebiyatın en büyük isimlerinden birinin, Alexander Pushkin'in zihninin derinliklerine bir yolculuk yapalım. Yıl 1829. Pushkin, kendini Rus-Türk savaşının en sıcak cephelerinden birine, Erzurum'a giden çamurlu, zorlu bir yolda buluyor. Şimdi durup bir düşünelim. Bir şairin savaş meydanında ne işi olabilir ki? Bu basit bir ilham arayışından çok daha fazlasıydı. Bu hakikatin tam kalbine yapılan tehlikeli bir yolculuktu. Gelin bu yolculuğun ardındaki o sır perdesini birlikte aralayalım. İşte Pushkin yolculuğunun felsefesini daha en başında bu sözlerle özetliyor aslında. Ona göre ilham, peşinden koşulacak bir av falan değil, o şairini bulan bir kader. Bu yüzden amacı, mısralarını süsleyecek parlak kahramanlık öyküleri toplamak kesinlikle değildi. Onu yollara düşüren şey çok daha kişisel, çok daha derin bir dürtüydü. Peki, bu tehlikeli yolculuğu ateşleyen o ilk kıvılcım neydi? Şaşılacaksınız ama bir Fransız gezginin yazdığı birkaç satır. Bu gezgin, Pushkin'e sığ bir vatanseverlikle, yani yalnızca kahramanlıkları dizelere dökmek için savaşa gitmekle suçlayınca, şairin sanatsal gururu fena halde inciniyor. İşte bu basit, sığ suçlama Pushkin'i kalemine eline alıp yolculuğunun gerçek hikayesini anlatmaya mecbur bırakıyor. Hatta o, kahramanlık destanları yazma fikrini utanç verici bulduğunu söylüyor. Onun derdi propaganda yapmak değildi, gerçeğin ta kendisiydi. Olayları aracısız, tüm çıplaklığıyla görmek, tarihin nabzını kendi parmak uçlarında hissetmek istiyordu. Yani parlatılmış yalanlar değil, ham ve sarsıcı gerçekler peşindeydi. Ve böylece tekerlekler dönmeye başlıyor. Ancak bilirsiniz, bir şairin hayalleriyle yolun acımasız gerçekleri arasındaki uçurum her zaman çok derindir. Pushkin de bu gerçeği çok geçmeden bizzat yaşayarak öğrenecekti. Evet, yolculuğun gerçeği hayallerden çok ama çok farklıydı. Şiir bitti, hayatın o çetin sınavı başladı. Aradığı o filtresiz ham gerçeklik var ya, işte o kendini ilk önce yolun çilesinde gösterdi. Tekerlekleri Odessa çamurunu aratmayan dediği bir balçağa saplanan arabasıyla bazen günde 50 kilometreden fazla gidemiyordu. Ağır aksak ilerleyen konvoylar, kavurucu bir sıcak ve birazdan tadacağı o acayip lezzetler. İşte aradığı filtresiz hayat tam olarak buydu. İşte bu isyan bir Kalmuk çadırında kendisine ikram edilen, içine koyun yağı ve tuz katılarak kaynatılmış o meşhur çay içindi. Pushkin, burnunu tıkayarak içtiği bu çayla sadece kötü bir lezzeti değil, aynı zamanda kendi konforlu, alışık olduğu dünyadan ne kadar uzakta olduğunu da tüm çıplaklığıyla anladı. Yolun o sıradan sıkıcı zorlukları geride kalırken Pushkin kendini bir anda hem çok heybetli hem de bir o kadar ürkütücü olan Kafkas dağlarının arasında bulur. İşte bu noktada yolculuğun havası sıkıntıdan derin bir huşuya doğru evriliyor. Deryal geçişinin o nefes kesen dehşetini bir an zihninizde canlandırmanızı istiyorum. İki yanda gökyüzüne uzanan devasa kaya duvarları var, o kadar yüksek ki gökyüzü size incecik mavi bir şerit gibi görünüyor. Ayaklarınızın altındaysa Terek Nehri, sanki asırlık bir öfkeyle köpürerek akıyor. Doğa burada insana kendi küçüklüğünü hatırlatan ezici bir kudretle konuşuyordu adeta. İşte bu manzara yolun bütün çilesini unutturuyor. Pushkin bu korkunç güzellik karşısında adeta büyüleniyor. Bu bildiği hiçbir şeye benzemeyen vahşi ve ilkel bir estetikti. Doğa ona mısralardan çok daha derin bir şey fısıldıyordu. Evren karşısındaki acizliğimizi ve o acizliğin içindeki o derin huşuyu. Ama bir yolculuk sadece manzaralardan ibaret değildir, değil mi? Pushkin'i asıl şekillendiren, asıl sarsan şey doğadan insan dünyasına geçtiği andaki o derin karşılaşmalar olacaktı. Bu soru Pushkin'in yolculuğunun en sarsıcı, en kader dolu anına bir kapı aralıyor. Çünkü o yolda karşılaşacağı şey atan bir kalpten çok daha fazlası, çok daha sarsıcısı olacaktı. Ve işte o an ağır ağır ilerleyen bir kağını, yanında da birkaç yorgun gürcü. Pushkin merakla soruyor. Nereden geliyorsunuz? Cevap kısa ve net. Tahran'dan. İkinci soru geliyor. Ne taşıyorsunuz? Ve o an zaman duruyor. Cevap bir hançer gibi Pushkin'in kalbine saplanıyor. Griboyedov'u. Taşıdıkları İran'da vahşice katledilen yakın dostu, yazar Alexander Griboyedov'un naaşından başkası değildi. Bu karşılaşma, kaderin yazabileceği en acımasız oyunlardan biriydi. Pushkin, dostunun o hazin sonuyla ıssız bir dağ yolunda bu şekilde yüzleşmek zorunda kalıyor. O andan itibaren bu yolculuk, üzerine ölümün soğuk gölgesinin düştüğü bir anma törenine dönüşüyor.
Artık bu bir macera değil, bir yas yolculuğudur. Bu hüzünlü ve sarsıcı karşılaşmanın ardından Gümrü'de bir sabah uyandığında Puşkin'i yepyeni ve bir o kadar da efsanevi bir manzara karşılıyor. Ufukta bütün ihtişamıyla parlayan karlı iki zirvesiyle Ağrı Dağı. Yanındaki birinin sadece Ararat diye fısıldamasıyla o kelimenin binlerce yıllık ağırlığı Puşkin'in ruhuna doluyor. Artık gözlerinin önünde sadece karlı bir zirve yok, Nuh'un gemisi var, insanlığın ikinci doğuşu var, tarihin ve efsanenin ta kendisi var. Bu an yolculuğun en ruhani, en mistik anlarından biri oluyor. Ve nihayet yolculuğun asıl amacına, hedefine ulaşıyor. Puşkin, Rus ordugahına varıyor ve savaşın gerçekliğiyle yüzleşiyor. Ancak bu yüzleşme destansı bir şölen değil, tam bir insani trajedi. Ve sonra savaş başlıyor. Bir süvari hücumunun ortasında kalan Puşkin, dizginleyemediği atıyla birlikte kendini bir anda ölümün tam kalbine doğru sürüklenirken buluyor. Plan yok, kontrol yok, savaşın o an anladığı tek yüzü mutlak ve kör bir kaostan ibaret. Savaşın bütün o gürültüsü, bütün o kaosu Puşkin'in zihninde tek bir görüntüde donup kalıyor. Yerde yatan 18 yaşındaki bir Türk askerinin bedeni ve o ifade, bir kızınkini andıran beyaz yüzü. İşte tam o an zafer ve yenilgi gibi büyük kelimeler bütün anlamını yitiriyor. Savaşın gerçek bedeli bu genç, cansız yüzde yazılıydı. Tüm bu deneyimlerden sonra en başa o temel soruya geri dönüyoruz. Onca zorluğa, onca tehlikeye ve acıya rağmen bir şairi cepheye çeken şey ne olabilir? Belki de cevap tam olarak buradadır. Puşkin'in Erzurum yolculuğu bize şunu kanıtlıyor. Gerçek ilham, rahat koltuklarda değil, hayatın en acı, en saf gerçekleriyle yüzleştiğimizde bizi bulur. Bazen hakikati anlamak için kelimeler yetmez. Ona dokunmak, onu tatmak ve onun ateşinde sınanmak gerekir.